Cara menggunakan mesin antrian BPJS untuk puskesmas. Yang pertama, kita nyalakan TV atau kita siapkan TV, pasang TV di tempat yang diinginkan. Kemudian kita nyalakan. Setelah TV nyala, kita sambungkan WiFi TV ke WiFi atau internet yang ada di kantor. Ini sudah terhubung. Kemudian setelah sudah terhubung, bisa menggunakan kabel LAN atau bisa menggunakan WiFi. Ini saya menggunakan WiFi. Kemudian yang kedua, kita pasang amplifier dan speaker di bawah TV. Kemudian dicolokkan ke listrik untuk sumber arusnya. Kemudian ada power on off di sini, kita nyalakan. Kabel jack 3,5-nya dimasukkan ke TV yang di kabel out untuk speaker TV. Kemudian setelah TV nyala, connect ke WiFi. Kemudian kita nyalakan tablet untuk pemanggilnya. Tablet sudah nyala untuk pemanggil, TV sudah nyala untuk tampilan displaynya. Untuk koneksi WiFi TV harus sama dengan anjungan mesin antrian untuk WiFi-nya. Kemudian langkah selanjutnya, kita nyalakan anjungan mesin antrian. Tekan power listrik, kemudian tekan power komputer. Tunggu sampai mesin nyala sempurna. TV sudah siap, ampli sudah siap, tablet juga sudah siap, tinggal nunggu anjungan mesin cetaknya atau anjungan antriannya. Anjungan ini nanti akan otomatis masuk ke antrian vaskes. Jika belum masuk, maka bisa dikonekkan dulu ke WiFi. Misalkan ini belum connect, nanti akan seperti ini tampilannya kalau nyala belum connect. Kemudian kita konekkan WiFi-nya. WiFi yang kita pakai di sini harus sama dengan WiFi yang dipakai di TV. Kalau tidak sama, maka tidak akan bisa dipakai TV-nya. Setelah muncul sistem di display untuk anjungan, maka kita klik display. Kemudian kita klik semua poli, semua dokter, kita buka. Setelah terbuka, ini Google Translate bisa kita silang. Kemudian klik 3 titik yang ada di ujung. Kemudian kita klik cache. Nah, di sini sudah ada Android TV tersedia, kita klik. Otomatis di TV akan muncul tampilan display. Setelah tampilan display muncul, maka kita kembali ke menu awal. Menu awal kita masuk ke console box, kita buka di console box. Kemudian kita bisa ngantri, sudah bisa normal seperti biasa. Untuk display tidak boleh ditutup, kalau ditutup maka di TV juga akan tertutup dan mati. Kemudian yang ketiga, yang terakhir, yaitu membuka tablet pemanggil. Di sini di bagian depan itu sudah ada gambar vaskes antrian, kita klik di sini. Nah, ini sudah masuk ke username password. Nah, di sini sudah masuk username password, kita isi. Ini sudah ada PKM sekampung.
klik, CAPTCHA kita isi JR55X, kemudian kita login. Oh salah, ini JGRPDK. BK PJN. Ini setelah masuk ke sistem pemanggil, maka nanti tinggal pilih ke menu pemanggil. Setelah itu sudah bisa dipakai mesin pemanggil atau tablet pemanggilnya. Ini username passwordnya lupa saya, jadi belum bisa masuk situ. Mungkin itu untuk cara pakai mesin antrian puskesmas yang terkoneksi dengan BPJS. Terima kasih.